Шӧд пӧя толэз, гора толэз. Тани со. Кин тодэ, оло, та пияшъёс куке но тодмо дунне котыръясьёс, музъемез эскерисьёс луозы. Соос школаын география тодметъя бадӟымесь тодон-валанъёсынызы висъяськизы ини. Соин али каникул дыръя но школа лагерьын визьзэс муромыто. Мыным кельшо ацтекъёс, малы ке шуоно, соос туж тунсыко экто, туж тунсыко дӥсясько, необычной и сиёнзы. А тон со сярысь тӥни татын тодӥд-а? Мон со сярысь тодӥ география учебникысь. Ува ёросысь Булай школаын визьлюкъёс понна лагерь шӧдтэк шорысь кылдӥз. Котькуд ар гудырикошкон толэзе спортъя лагерь радъяськылӥз. Шуак улонысь кошкиз физкультурая дышетӥсьсы. Нош лагерьлы уксё висъямын. Озьы школа кивалтӥсьёс пӧртэм предметъёсъя олимпиадаосы пыриськисьёсты люканы малпазы. Лагерьмес кутскимы удмурт кылэн дышетӥсь ужаз пиналъёсын. Соос дасяськизы республиканской слётэ, кудӥз ортчиз Пазялын, Можгинский район. И пиналъёс туж шумпотыса мынӥзы, зол дасяськизы, бертэм беразы юам но, соослэн кӧня но впечатлениоссы вал. Туж кельшем, котьмаиз но туж кельшем. Пӧртэм предметъёсъя дышетӥсьёс куинь нуналэн ужало. География бере обществознание, технология, математика, ӟуч кыл луозы на. Та пиналъёсты воштозы мукетъёсыз, кудъёсыз али школа участокын тыршо. Если исследовательской ужъёс сярысь ке верано, кык ар ини милям школаын «Мои первые шаги в науку» ортчытӥзы УдГУысь студентъёс татчы ветло. И отын пиналъёс милям умоесь ужъёссэс возьматъяло. Куинез ветлӥзы УдГУэ. Вормонъёс шумпотто. Та пиналъёс но дышетскон ар ӵоже школазэс пӧртэм олимпиадаосын данъяны быгатозы, оско дышетӥсьёс. Светлана Добрякова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. И вот.